Cumi si loin Bawipa nih nihin ni kum thar ah hin Bawipa nih laksawng pek a kan duh bak ti kha hngal bu tein le Bawipa nih laksawng phuntlung pek ka duh bak ti i fiang bu tein khan zei ruang ah dah kum 2021 kum thar kan thawk khawh lai lo. Bawipa nih laksawng phunthum pek ka duh bak ko hi ti thei bu tein zei ruang ah kum 2021 kan thawk khawh lai lo. Cucaah cun thawk i zuam hna si ti kha an sawm hna i nihin ni ah ka lungthin chung ka thlacamnak le kan duhpiak vemi hna zei a si kan ti si ahcun Pathian pekmi laksawng pathum lungthin thar phundang cun khuaruah ding thar thlarau thar phundang in lungthawhnak thar Pathian he Pathian kong kan ruahnak ah Bawipa he ka fuh ding si timi lungthawhnak thar a pathumnak ah biakam thar amah Pathian he i pehtlaihnak thar kha kan nunnak ah co cio khawh i zuam hna usih ti kha ka thlacamnak a si. Cucu kan nunnak kan co bak a si si ahcun pumpak kan nunnak kha vancung khua kan phanh lawng si lo vawlei cung ah kan i lawm lai kan innchungkhar zong daihnak um lai kan Khrihfabu zong a ṭhang lai kan Khrihfabu zong ah mah a piangtharmi pawl kha kan bu ah kan cawisang tu nan si lai. Mah ca a ra laimi caan ah Khrihfabu Pathian sunparnak ca ding tuan khomi si lai i vawlei cung ah kan i lawmh lawng si lo zungzal nunnak vancung zong kan phan lai. Cucu Pathian fale nih Pathian Korin chung ah kan hmuhmi cu nihin ni Jesuh Khrih ah cohlangmi cu Pathian sinak kha pek kan si ti cu. Pathian fa sinak nawl kha pek kan si te. Cucaah cun kan thinlung in Bawipa nih a kan offermi laksawng kan cohlan si cun Pathian fale kan si. Pathian fale cu hell tlak ah ti lo zungzal nunnak phan ding lawng kha tang si. Vawlei cung thluachuah van thluachuah co ding kan si. Cucaah cun kan dihlak caah hi Pathian nih a kan offermi laksawng phunthum he kum 2021 kan thawk bak ahhin kan nunnak i thawk ti usih ti kha sawm kan duh hna i a ṭhami cun Pathian nih thluachuah nak kan pek piak ko seh.